Imana. Imana ihabwe icubahiro. Amen, amen. Mbanje gushima Imana ise w'umwami wacu Yesu kuko twemereye iki gitondo c'uyu munsi kuvuga imbaraga z'Imana. Imana ishimwe. Imana ihabwe icubahiro. Amen, amen. Twagize ikibazo c'umuriro nk'uko babibabwiye wagiye ejo. Aya masaha turaboneka ariko mukeya urimo turavuga imbaraga z'Imana. Aho urangirira turarekeraho, tuzabitangire igihe Imana yo mu ijuru nitubonera uburyo. Amen, amen. Ariko banje gushima Imana yaduhaye uyu murongo, uru rubuga Imana yatwubakiye rufite imiryango impande zine z'isi. Amen. Umuntu wese yinjira aho ageze akinjira agategera ubwiza bw'Imana, agategera ijambo. Twarafashije, Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro. Amen, amen. Ndimo ndaganira n'abantu ntareba ariko mfitiye ibyishimo n'ubwuzu n'ibyishimo byinshi mu mutima kuko ngiye kuvuga imirimo y'Imana. Amen, amen. Ndumva muri gahunda mfite y'umwanya bampaye, Imana iri bumfashe kubera yuko natekerezaga ndi gukora ibintu byinshi kubera umuriro kuri telefone dusigaye dukoresha ibi byuma byakozwe n'abazungu, bikoreshwa umuriro, bigakoreshwa n'amanetwaka tutazi yaba avuye, ariko ijuru ryatugeneye. Uyu mwanya ndawukoramo ibintu nka bitatu. Amen. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Banduje kongera kubiyegereza abantu bose turi kumwe kuri uyu murongo. Nanejejwe no kumva amajwi y'abantu benshi nzi, numva umutima waje uranezerewe. Nshimishijwe no kwiyegereza abayobozi bicaye batekereza gukora uru rubuga kugira ngo natwe twitangemo. Imana yabahaye iryo yerekwa kandi ikabacisha mu isezerano ryo guhuza amahanga. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Amen, amen. Niyegereje n'umubyeyi dufatikanyije iyi gahunda, uranyihanganira rimwe na rimwe nza mvuga vuba, ubundi Imana yamfasha nkitonda. Amen. Ariko Imana yo mu ijuru ikumpera umugisha kandi wegere kugira ngo imbaraga z'Imana nawe zikugereho. Asante sana icyo Imana ikora nicyo dukora. Imana ishimwe. Amen. Mbere ntaratangira kuvuga ubuhamya, ndababwira ubuhamya bw'ibyo Imana yakoze. Iyo Imana ije gukora ntawe izigisha inama, ntiyabikoze kubwo gukiranuka nayikiranukiye cyangwa kubwo imirimo myiza nayikoreye, ariko ni kubw'ubushake bwayo, inyungu zayo yabikoze kugira ngo yiheshe icubahiro. Amen. Rimwe na rimwe mu ndwara abantu bahuramo n'intambara, nanone mu buhamya hakabamo intambara, mu rugendo hakabamo intambara, ariko icyo nashimiye Imana ni uko Imana izayihesha icubahiro kugira ngo iby'ingirakamaro buri wese aze kubyiyumvira kandi abyumve nk'ibyiwe, nk'ibyo Imana yakoze kugira ngo bigire bimumarira. Imana yo mu ijuru imushimirwe. Rero ndabanza ndirimba akaririmbo gatoya, nimara ndaza gusoma ijambo ryamfashije muri uru rugendo rw'ubutayu, nitumara gutangira ubuhamya. Simfite ijwi ryiza kubera amagiripe n'amajwi y'urukerera, ariko n'indirimbo iba iri ku mutima wanje iyo ngiye gutanga ubuhamya, nza numva nkwiriye kuririmba. Kandi ubuhamya
mbotangira mu matorero gusa ubuhamya Imana yakoze iyo ngiye mu isoko nkabona babiri nza mubabwira, iyo ndi mu muhanda nkabona umuntu uteze amatwi nza mubwira imirimo y'Imana, ndaba ndi mu materaniro ho bikaba akarusho aho mboneye abantu benshi kumva ubwuzu bwo kubabwira imirimo y'Imana yakoze. Amen. Imana ishimwe. Amen. Kandi ndirimba ku karirimbo, ndaririmba akavensi kamwe kubera mpanshungana n'umuriro. Amanga yose hamwe n'amoko yose namwe ibituye isi byose, nimufashe dushime Uwiteka, tumuvugirize impundu tumutambire, kuko ibyo yakoze nta n'undi wabishobora. Amahanga yose hamwe yose namwe ibituye isi byose, nimufashe dushime Uwiteka, tumuvugirize impundu tumutambire, kuko ibyo yakoze nta n'undi wabishobora. Mugiye nari mu bibazo naragutakiye, nabonye ko nta wundi washobora kubwiza, natanze watize urasubiza, utagushima ninde, utagushima nuwahe, utagushima yabahe, utagushima ninde, utagushima nuwahe, utagushima yabahe. Ico gituma ndirimba ishimwe mvuga nti ushimwe Mana. Ico gituma ndirimba ishimwe mvuga nti ushimwe Mana. Shimwa Mana, shimwa Data, we umva gusenga kwacu. Shimwa Mana, shimwa Data, we uzi ingorane zacu. Shimwa Mana, shimwa Data, we umva gusenga kwabera. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Imana iguhe umugisha. Imana ishimwe. Amen. Reka dusome ijambo rito nagendanye naryo muri uru rugendo rw'ubutayu Imana yampaye. Nubwo bitoroshe, ni muri Zaburi ibice 103, turatangirira umurongo wa mbere. Amen. Zaburi 103 umurongo wa mbere. Niho dusoma. Aravuga ngo mutima wanje himbaza Uwiteka, mwabyindimo byose mwe mumfashe duhimbaze izina rye ryera. Amen. Niwe ubabarira ibyo twakiraniwe, agakiza indwara zanje. Amen. Ubugingo bwanje kugira ngo butagwa muri rwago. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Imana ishimwe. Ko ndasoma nsa n'ushagura, wenda hari inyuguti ndi gutambuka kubera atabona neza. Twagize ikibazo cy'umuriro, ariko iryo jambo niryo ryamfashije muri uru rugendo rw'ubutayu. Imana yampishuriye mu gihe nari mu bibazo,
ijambo ryo muri Zaburi 103 rivuga ngo umutima wanje himbaza Uwiteka. Imana ishimwe. Mwabindimo byose mwe mumfashe duhimbaze izina rye ryera. Yesu ahimbazwe. Umutima wanje himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye, nayo mu ijuru ishimwe. Amen. Rero ni iryo jambo naringize ngo mvugeho gato, ariko simbisobanura kubera yuko ndi kurwana n'umwanya w'umuriro, cyo kibazo twagize, ariko reka mbabwiremo Imana yakoze. Amen. Rero ku batanzi nje musha hano muri Nibature, ariko iminsi mpaye ntegera, mpanyumva imirimo ihakorerwa, mpanyumva amashimwe, mpanyumva ubuhamya, buramfasha, buranezeza, buranyubaka, nkunda ubuhamya, kuko ubuzima bwanje naje ibyisha ari ubuhamya. Iyo tuvuga imirimo Imana yakoze, tukavuga ibitangaza Imana yakoze, hari abo biza bifasha, hari abo biza bikomeza, hari aho biza bikura bamwe bikabageza ahantu. Niyo mpamvu ubuhamya bwubaka. Amen. Nategereye ubuhamya bw'umuvandimwe, umusaza w'i Bukavu, ukuntu Imana yamukijije ikamurokora, bashaka kumwica, bashaka kumugirira nabi, Imana ikamuhisha, ikamwambutsa akagera hariya Rusizi. Ndavuga ngo izo ni imbaraga z'Imana. Numva mwene data Okoka avuga ukuntu Imana yabakijije ariya mu gihugu cy'u Burundi. Ndavuga ngo iratari y'Imana. None ngiye kubabwira imbaraga z'Imana zankijije, jewe ndiyankijije muri izo ntambara bashaka kunyica, ariko Satani yari igiye kunyica. Ariko Imana iranyimana. Asante. Imana ishimwe. Imana ihabwa icubahiro. Nararwaye, ndwara indwara ya kanseri. Nari ntangiye kubibwira, nabyo byari bigiye kuncaho. Amazina yanjye banyita Nyiramugisha Chantal. Muri uru rubuga hari abantu benshi banzi, nabaye mu Rwanda, kandi nabuhamya ahantu henshi, ko mbabwiye ngo nabutanze mu isoko, nabutanze mu nzira, nabutanze mu matorero, nabutanze ku maradiyo, ahantu henshi baranyumvise. Ariko hari n'abandi barimo hano wenda batarabwumva. Niyo mpamvu numva ari ngombwa gusubira kubuvuga, kandi sinza numva mpararutse kubivuga, nza numva bojwe nakomeza nkabivuga, nkavuga ngo izo ni imbaraga z'Imana. Amen. Amen. Narwaye indwara ya kanseri iri kwica abantu benshi kuri iki gihe. Na mbere ntabwo izibabarira, iza yica abatekica abakuze, ariko icyorezo Imana irakinkiza, ikinkiza benshi bahaye bapfa, imbaraga zayo n'ubushake bwayo. Ababwumvise wenda barumva mvuga ibintu bitandukanye na byinshi nza mvuga, kubera yuko nabugwaye igihe kirekire. Narwaye kanseri imyaka 8. Hakaba bumwe mvuga bimwe byo mu mwaka wa mbere, ibindi byo mu mwaka wa kabiri, ibindi nkabivuga mu mwaka wa nyuma. Hakaba iyo mbihuza, hakaba wenda aho nabonye umwanya unonosoye nkabivuga byose uko byakabaye. Ariko ndavuga bike kubera umwanya mfite, kubera ikibazo mfite cy'umuriro. Umwanya wo kuvugaho urahari, n'ubu igihe tuzabuvuga. Ariko nshaka gukomeza abari mu butayu, abari mu kibazo, abafite intambara nk'izo nahuye nazo, n'abandi batarabyumva, kugira ngo bumve imbaraga z'Imana. Imana ishimwe. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Imana ishimwe.
narwaye kanseri yamfashe mu 2005. Ubu turabaye wenda ndagenda mvuga buke buke, mvuga ibintu bimwe numva biri ku mutima ndashobora gusimbuka cyangwa ngo mbireke. Nafashwe mu 2005. Nari ntuye ahantu bita Gitarama hariya mu gihugu cy'u Rwanda. Mbona cyane yuko turi kumwe n'abanyagitarama. Hariyo abantu benshi numvise bahatuye n'abandi bagiye bahava, ariko twarabanye. Benshi bamwe turaziranye, hari abansuye muri bo, hari n'abandi wenda batabonye ubwo buryo, ariko Imana yihesheje icubahiro ndi Gitarama. Narwariye Gitarama kira ndi Gitarama. Imana yo ihabwa icubahiro. Imana ishimwe. Muri urwo rugendo rero natangiye kurwara muri uwo mwaka mbabwiye wa 2005. Nari mfite uruhinja rw'amayinga abiri. Fatwa n'indwara ya kanseri yafashe mu ibere. Ngifatwa ngira ngo ni uburwayi busanzwe, ariko ndafata ibere ribyimba cyane. Nafashwe n'ibere ry'ibumoso rirabyimba cyane, ngo ribyimbe batangira bamvura bavuga ngo wenda ni indwara z'ababyeyi nyine, kuko hari ababyeyi benshi barwara amabere babyaye. Barabanza bampa imiti, baramvura imiti bene isanzwe y'ikinyarwanda wabo. Bigera aho biranga, batangira kunyotsa, baravuga ngo ni ububyimba, baranyotsa. Nubwo n'umupasiteri n'ubu aracahari, twari dutuye. Aranyotsa, anyokeje umunsi wa mbere kuko ryari ribyimbye cyane, ngo ashiremo urubindu rurazima. Uruzime aravuga ati ibi bintu ntabwo bisanzwe. Mashire iminsi 2 rirasubira rirabyimba cyane, aho yokeje hasa n'ahafunze. Arasubira arakutsa bwa kabiri, ngo anyotse bwa kabiri, nabwo ntiryameneka. Ngo buce ndatura ngo mbwire nk'icumweru kimwe rirasubira rirabyimba, noneho ritangira kumeneka muri ya myenge bari bokejemo, ariko urundi ruhande ngo rihishe risa n'iribonekeje umutwe. Arasubira araryotsa bwa gatatu, ngo aryotse rirameneka, rimenekamwo amaraso yonyine arameneka arava. Maze ngira uburibwe. Aho uburibwe kugabanuka, aba ari bwo ndibwa, kandi amaraso agasa n'ibintu nyine bisa n'ibyaboze by'umwanda, ariko bifashe. Bita mbyimba, noneho ndabyimba ndarenza, birabyimba, igituza cyose kirabyimba. Uko imare kubyimba, tumare kubona ko bigenze gutyo, noneho duhita tuja kwa muganga. Tugeze ku bitaro, babaza ati se ko hasa n'ahari ibisebe byagenze gute? Tugaceceka kubera yuko hariya uvuze ngo bakuvuye mu magenda utagiye kwa muganga, twabonaga ko ari ukuzana ibibazo kuri wa muntu wadufashije. Tugaceceka ati tuvuga impamvu yabiteye, turababwira ngo nibapime nyine baturebe ikibazo twagize. Nuko abaganga tuvuye baradupimye, bafashe ibizamini. Bamara gufata ibizamini, baravuga ngo zaza gutora ibisubizo. Undi tukirenza ibisubizo, aba ari bwo ndwara cyane, ndaremba. Ibisubizo bitaraza, bansubiza ku bitaro. Bangeze ku bitaro, barasubira barapima, bya bisubizo biraza. Ibindi bapimye nyuma bitaraza. Ibisubizo bije, baratubwira ngo ko barabona ibimenyetso bya kanseri, ariko
ntabwo duhita dukonfirima ko ari kanseri, turaguha taransiferi ubwire kwivuza ahandi nabo babanze bafate ibindi bizamini barebe ikibazo uko kimeze. Banjana i Butare, bangejeje Butare barapima, bampimye bahita bampa taransiferi banjana CHK. CHK bakomeza bamvura ariko bamvura bampa igisubizo nyaco. Mpagize iminsi ngo buce baza gusubira gufata ibizamini, nabo bari gupima abari bo bambwira ngo ni kanseri. Kandi wambwira ko ari kanseri, barambwira ngo ni kanseri kandi yarazamutse cyane, yarakurenze. Bambwiye ko ari kanseri, numvise ngize ubwoba bakimbwira, numva ndikanze, ndavuga ngo ese uko ni gute bigenze mfite uruhinja, mfite wa mwana w'uruhinja. Ariko muri bwa bwoba numva umutima wanje usa n'ukomeye, numva hazamutsemo kwizera. Habaye mu ijoro ndyamye mbona ko umuntu aza arambwira ngo urubura, arambwira ngo usome mu gitabo muri Bibiliya, arambwira ngo soma muri Yesaya ibice 50:7. Mpasomye numva harampumurira, arambwira ngo wowe kuko umwami Imana izantabara nico gituma ntamwara. Amen, amen. Mbonera mu maso yanje hakaba nk'urutare. Arambwira ngo uneshereza andi hafi. Amen, amen. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, Imana ishimwe. Numvise iryo jambo numva umutima wanje urakomeye, numva nsubijwemo imbaraga, nubwo mfite ico kibazo ca kanseri. Amen. Ngira iyo minsi, nagize iminsi muri CHK bakamvura, hakaba iyo ngiriye iminsi 3 ngasubira ngataha, ubundi bakampa randevu ngasubirayo gufata imiti, ngasubira ngataha, ngo bite nsa n'uworohewe. Ndoroherwa, ntangira akazi, narakoraga, naracuruzaga, nsubira mu kazi kanje, ariko nkumva ico gishaka ngira ikibazo, haba nk'imbeho nkumva ngize umusonga, nkumva ndasusaye, nkumva ngize amahoro make, ariko izuba ryava nkumva ubuzima burakomeje. Ndatura, ndakomera, numva merewe neza, ngira iminsi ngo buce ndasubira ngira inda, ndabyara undi mwana. Ubwo nciyemo hejuru kugira ngo twihute umuriro utaranshirana. Mbyara mwana ngo mubyare, namubyaye nagize ikibazo, nari nakoze impanuka nja mu bitaro, baza kunkorera cesarienne, mubyara bambaze, dutinda mu bitaro ahantu Remera kwa Nyirinkwaya niho yakoreraga. Abari barabyumva, babaye mu Rwanda barabyumva. Nahageze amezi 4. Umwana ngo amara gukuza igihe, ndataha ngo ngere mu rugo, mpagire ya mayinga nagize mbere, ndasubira ndaremba. Amashereka araza, uko ababyeyi baza bagira amashereka. Mu gitondo kimwe nsa n'ushaka nko kuyasubiza yuko ababyeyi baza bagira, usa n'ubyiringira emukoro y'umwana kugira ngo amashereka areke gutonyanga, ngo nyikoreho ibere ryose risitare rivaho igihu risa n'irishishutse. Yamarimba muri ya moko gusa haguma hatonyangamwe amaraso, aho gutonyanga amashereka hatonyangamwe amaraso, amaze kubara. Naho natandukaniye n'urwo ruhinja,
rwa Ngabiri rwari rwanditse mu bibazo rudakwije igihe, rwari muri kugeza aho kwa Nyirinkwaya, ariko Imana ingirira neza enderera urwo ruhinja ndandukana narwo wiwe aramurera hamwe n'utoya nari mfite jewe mu bitaro Kabgayi barasubira bampa transfer nsubira CHK ngerese ndahatura nagize iminsi ngo buce bampa transfer nje Kanombe ngo mvi Kanombe barasubira nabo bampa transfer nje Faisal naho mpagira iminsi ndasubira ngaruka CHK ndahaba kandi mpagira iminsi nagize ikintu c'amezi 7 mpampaze rera gutyo ngo buce senta bampa transfer banjana ibutaro niho ibitaro by'ibutaro byari bigifungurwa ngo bari batabikoreramo bya kanseri imba mu bitaro byaho ibutaro nabigize umwaka n'amezi 4 mbona ukuboko kw'Imana paganirira n'Imana ndahatanira pabonera inshuti umuririmbyi yaravuze ngo inshuti zo mu isi ntakigenda zazigukunda iyo ari mu mahoro aba ari mu byago zikakubaho ariko we ni inshuti nziza. Amen. Imana ishimwe. Amen, amen. Muri ico gihe naharwariye nahabonye ukuboko kw'Imana hariho amagambo menshi Imana yahambwiriye nararyamaga ndyama sinumvaga mfite ibitotsi nta bitotsi nagiraga ariko ndi ndyamye nkumva umuntu araje arambwiye ngo soma hano hantu ubwo arasoma muri Isaya ibice 41 n'umurongo wa 9 kubera ikibazo sindi busome ndabivuga gusa wenda abafite uburyo baraza kubisoma ukuboko kw'Imana tangira gufata imiti yo gushiririza barakora imiti yo gushiririza irambabaza umubiri urashirira umubiri urashira binduka umubiri umusatsi urapfuka ku mutwe utwoya ku mubiri twose turashira umubiri wanje urahinduka ariko mbona ukuboko kw'Imana. Amen, amen. Haleluya. Amen, amen. Nagira bakampa umwanya wo kuza kuruhuka nko mu rugo namara gufata muri uwo mwaka n'amezi 4 ngafata imiti amezi 2 bakampa 2 ngasubira mu rugo ibyumweru 2 bacira ngasubira nkagaruka mu bitaro ngo buce umunsi umwe ndi mu rugo inshuti baza kunsura baransuye mu buryo bwagije abavandimwe baransura baritanze ngo buce umunsi umwe baza kunsura surwa n'abantu bari bane ngo bamare kunsura barandeba nambaraga igiperike uyu musatsi abadamu baza bambara kubera yuko umusatsi wanje wari warapfutse warashize umwe aza kureba abona mbese imbere nta musatsi uhari ankuraho igiperike aravuga ngo ubundi mu mazina y'ababyeyi bakunda kunyita mama Mbabazi arambwira ngo mama Mbaba ngo ese ngo nta musatsi ufite ndamubwira ngo nta nkigira ni iperike nambara ahita ayikuraho baraseka cyane baraseka kandi bari inshuti zanje ndavuga ngo ariko ngo iyi ni kanseri warwaye ngo kanseri ipfura umututsi niho twari tukibona natwe ndamubwira kuva ntangiye gufata imiti yo gushiririza nyine umusatsi warapfutse sinzi impamvu nanje baraseka ariko ucanga si ntabwo ari kanseri ni sida warwaye bari babaza
izipfura umusatsi numva ndababaye. Mbwira Imana ngo Mana urabizi ko nta sida mfite, ni wowe uzi umenya ibyo tutaramenya. Ndayibwira ngo ubwo abantu baba bankekamo sida, urabizi aho sida ziva n'aho kanseri ziva. Nshimwe kwa kundi nsubiye kwirorosa n'amarira menshi, mbaye mbaza Imana ngo isuku ni gutya abantu baba babitekerezaho, numva ko wa muntu agaruka arambwira ngo humura. Muri Zaburi ibice 41 n'umurongo wa 4. Ambwiye gutyo numva umutima wanje usubiye kwishima. Amen. Ndavuga Imana uracangenderera, uracandeba, uranyemereye kugira ngo usubire umpumurize mu ijambo. Numva umutima wanje usubiye kwishima. Kugira ngo muri Zaburi 41 n'umurongo wa 4. Ihoreka twihangane tuhasome, nubwo umuriro ari mukeya, wenda ndasoma nk'umurongo nk'ibiri gusa. Ndavuga ngo Uwiteka azamwiyegamiriza. Umuriro ko urabanza ukanzimana, ariko reka mpasome ruke. Aravuga ngo Uwiteka azamwiyegamiza ahondobereye ku buriri. Ni wewe uzukiriza mu buriri iyo ndwaye. Naravuze nti Uwiteka umbabarire, ukize ubugingo bwanje, kuko nagucumuyeho. Abanzi banje banyifuriza nabi bati abanzi banje banyifuriza bati azapfa ryari, izina rye ryibagirane. Kandi umwe muri bo iyo aje kunsura aba anshunga, umutwe ukizuriza inama mbi, agasohoka akabivuga. Abanyanga bose bamvugira mu kwongorerana. Bigira inama zo kungirira nabi. Indwara ikomeye imubayeho akaramata. Amen. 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 Maze kumva rino jambo ndavuga ngo ese iri jambo rishaka kunyigisha iki? Nta mwanzi ntekereza, nta muntu mubi ntekereza, nkunda abantu bose, kandi ibyo byaje mu mutima wanje naje ntazi iyo byavuye, nkunda abantu. Ariko numva iryo jambo riraje, ndavuga ngo Mana umpe kubabarira. Imana. Haleluya. Imana. Amaze kumbwira gutyo, numvishije iryo jambo rije, numva umutima wanje uguwe neza. Subira ku bitaro. Maze gusubira ku bitaro, komeza ya miti yo gushiririza ngo buce, bisa n'ibigoranye n'ibinaniranye. Urumva nfatiraga imiti aho ibutaro, none bagushyira kuri gahunda, baravuga ngo bazaja kunshiririza i Bugande ahantu bita i Murago. Baravuga ngo bazashiririza nibarangiza banshi amabere yombi, kuko ibutaro nari mpageze iho bagifata ibizamini, baravuga ngo kanseri yagiye mu mabere yombi. Bamaze kubivuga gutyo, numva none ubwoba,
ndavuga ngo si umuntu bamucabera yombi agasubira akabaho. Ngize ubwoba numva wa muntu kandi asubiye kuza arasubira arampumuriza arambwira ngo soma mu Migani ibice 18 umurongo wa 10. Arambwira ngo umutima wihangana gukomeza umuntu mu ndwara ye. Wese ungeze ngo ninde wawihanganira. Haleluya, haleluya, Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya, haleluya, Yesu nashimwe. Umutima wanje urakomeye, umutima wanje wuzuyemo kwizera, umutima wanje ujemo izindi imbaraga, ariko imbaraga z'umubiri zari zimaze gushira. Nashirwe hejuru Imbaraga cyane. zimaze gushira, ariko numva subira imbaraga z'umutima. Imana ishimwe. Umuririmbyi uriya mwana mbonye niwe wavuze ngo muramenye ngo ntimugashira imbaraga z'umutima. Ibihe ntibikaza baba imbaraga z'umutima. Imbaraga z'umutima. Numva imbaraga z'umutima ziragarutse, numva ndakomeye. Imana ishimwe. Umutima wihanga ukomeza umuntu mu ndwara ye. Imana ishimwe cyane. Indwara ya kanseri izibabaza. Indwara ya kanseri iraryana. Mbere y'uko ikurya uza utekereza yuko kanseri idakira, ukumva umutima ugiye ahantu ugatangira gutekereza birebire, ugatangira gusezerana n'abantu, ukimenya gusa yuko ari kanseri, ugatangira kwihana, ugatangira kwirega, akantu kose ugatangira kugatumira. Umushumba wanje twabanye umunsi ku wundi, bwariraga akanyegera akambwira ngo itunganye, bwaca akambwira ngo itunganye. Ndaruhamba muri ubwo ndamubwira ngo nzane amarembo akinguye kuri nje. Ndaruha ndamubwira ngo ntukagire ubwoba, nimfa nasinziriye, nimfa mpaye, nimfa bimeze uko meze, nta bwoba mfite, mbona ijuru bikinguye kuri nje. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Numva ubwoba burashize, numva ubwoba bwo gupfa burashize, numva ubwoba bw'indwara burashize. Uwo munsi ntanganiriza arambwira ngo umutima wihangana gukomeza umuntu mu ndwara ye. Arambwira ngo se umutima wihebye ninde wawihanganira? Sanga umugabo wanje ntiyawihanganira, abana banje ntibawihanganira, nimba kugira ababyeyi ntibari kuwihanganira, ariko nsanga umutima wihangana ukomeza umuntu mu ndwara ye. Ninginga abafite ikibazo, abarwaye kanseri nabo, abayifite kuri abo turi kumwe kuri uru rubuga bahabanyumva, muri iyi niba tureba habanyumva, bakomere, Imana ikomeza umutima wabo mu ndwara yabo. Amen, amen. Barantegura barambwira ngo tuzaja Murago, baje guca amabere yombi i Bugande. Ubwo ibyo ari byo byose ni aho ngaho Imana izakorera ibitangaza. Amen. Kuganira n'uyu muntu bambwiye gutya umunsi wa mbere, bambwira yuko bagomba kunshakira resepase bakazanjana i Bugande. Ndavuga ngo ahari niho igare ryanje riri, kuko mbizi neza ko uyu muntu ageze aho uzapfira, n'isaha yawe igeze n'igare ryawe rihari, kumva umwanya n'uwo nguwo. Kavuga ngo ese nje havugwa n'abazungu bameze gutya Butaro, sinkire i Bugande niho hameze gute? Ariko baza kumbwira hari ibikoresho biruta ibyo dufite hano, kuko bandi imiti yo gushiririza njewe amabere aho kugira ngo yume akaba ari hajwenga akaba ibisebe cyane. Ariko nabonye ko Imana bavandimwe. Amen, amen. Nabonye ukuboko kw'Imana. Imana ihimbaza. Numva ko umutima wo kubabarira uza, numva umutima wo kubabarira kunyuzura, numva umutima w'urukundo kunyuzura, numva umutima w'ubugana kunyuzura, numva ko imbaraga z'umutima ziza. Umunsi uragera bazana ambulance, twari kumwe n'abandi barwayi, turi kumwe n'umuganga, twinjira mu modoka turagenda ngo tugere Nyabugogo.
twari abarwayi 9 n'umuganga wari uduherekeje. Abarimo amaserumu, abarimo inshinge bagenda bategwa, abongerega umwuka. Ntabwo byari byo. Turagenda ngo dushike Nyabugogo, twinjira mu modoka ya agence bita Baby Coach. Imana ishimwe. Yo, haleluya. Haleluya, haleluya. Haracari imbaraga z'Imana, haracari ukuboko kw'Imana. Ababyemera babyemere, abatabyemera babirerere bareke kubyemera. Ariko ndashimye cyane icyo Imana yakoze. Kuko kugeza uyu munsi hari bamwe numvise umunsi umwe ntibari bazi ko ndi naho hantu, baravuga bakomeza kuvuga imirimo y'Imana. Numva umuntu umwe aravuze ngo hari igihe kimwe ngo numvise ngo hari umudamu wakize kanseri, mbona hari ibinyoma ari ukubesha ngo ataranakize. Ngo mbantu biwabo neza neza ngo barambwira ngo ni ibinyoma ngo ntiyakize. Ngo nyuma y'iminsi ngahe ngo wa muntu arapfa. Ngo yarapfuye, ngo umudamu wese ugenda avuga ubuhamya ngo yarapfuye. Ndababwira ngo mw'abantu mwe mukiri hano, uwo muntu ntabwo avuze ukuri. Umudamu wagaze ugenda ubuhamya ni jewe, ntabwo napfuye ndahari. N'ubu ngubu Yesu ari ku ngoma aracakiza. Imana ihimbazwe. Ndababwira ngo ni jewe yakijije ndacahari. Imana ko yanyongereye iminsi yo kubaho kugeza kuri ukaba mpambwira batabizi yuko Yesu. Uwo munsi nabonye ukuboko kw'Imana. Muririmbyi ngambo na ngambo kuna bahari, mkono wa Bwana zunguka. Anezunguka. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Tugeze Nyabugogo mbona ukuboko kw'Imana. Rimwe na rimwe ndavuga ubuhamya, rimwe nira, ariko bitewe n'ibyishimo by'ibyo Imana yakoze. Ko ndabwira abantu ntazi ntareba, nubwo ku rubuga numvamwe amajwi y'abantu nzi, ariko n'abatabizi bamenye ukuboko kw'Imana gukomeye kuremereye. Urutoki rw'Imana ruza rwivuruguta rukagera ahantu hose ntaho warukinga, rugakora imirimo n'ibitangaza. Imana ishimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Ngo tugere Nyabugogo, twinjira muri iyo modoka. Tumaze kwinjira muri iyo modoka n'abandi bagenzi barinjira, ngo bamare kwinjira, igihe bafunga umuryango, shoferi yinjiye, hinjira undi muntu. Abwira shoferi ngo shoferi banza ureke kuhagurutsa imodoka tubanze dusenge mubone kugenda. Amen. Haleluya. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Mana urazi kandi wewe urazirikana. Mana urazi kandi wewe urazirikana. Mana urazi we kandi wewe urazirikana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Imana ihabwe icyubahiro. Amen, amen. Imana ishimwe. Turinjira mu modoka, uwo muntu arinjira, wamare kwinjira aravuga ngo ngiye gusenga. Wamare kuvuga ngo agiye gusenga, aratangira arasenga. Atangire gusenga, atangira kuvuga ku ndimi. Udutebe two hagati, abantu bo mu Rwanda baratubona, muri agence habamo udutebe two hagati. Aratambuka agera ku ntebe y'inyuma. Wagere ku ntebe y'inyuma aravuga ngo Imana irambwiye ngo umuntu wicaye ku ntebe ya 14 ngo nahaguruke dusengane. Iyo ntebe ya 14 ibiriho imyanya 3, yicaye abantu 3. Twese dusa n'abarebanye. Turebanaho, tumaze kurebanaho arasubira aravuga ngo umuntu wicaye ku ntebe ya 14 wicaye ku idirishya ahaguruke. Nije wari wicaye ku idirishya.
ndahaguruka kuko no guhaguruka byarangoraga. bukeya abacu basubira hirya nsubira ahatangira ngo abakuze arambwira ngo Imana ivuganye nawe. Ni ukuri rimwe na rimwe tuza dutekereza ko Imana itazivuga, rimwe na rimwe tugatekereza ko Imana itatuzi, Imana itatumenya ibyo tuvuga n'ibyo dutekereza, niko tuba twivuga ariko Imana iratuzi. Nicyo gituma narindirimbye ako karirimbo kavuga ngo Mana kandi we uranzirikana. Amen, amen. Warangize arambwira ngo Imana irambwiye ngo babarire, ngo ubabarire, ngo mu kubabarira kwawe niho harimo gukira kwawe. Imana ishimwe. Nahise mubwira ngo ndababariye, sinamenye ngo mbabariye iki, sinamenye ngo mbabariye nde, ariko ndamubwira ngo ndababariye. Amen, amen. Arambwira ngo mu kubabarira kwawe niho harimo gukira kwawe. Nza ntekereza nkabona ko aho ariho nakiriye, nubwo Imana yatangiye yankirije Kampala, ariko imirimo yayo yatangiye kare. Amen, amen. Warangize arambwira ngo Imana yambwiye ngo ubabarire. Maze kubabarira arambwira ngo mu ruko kuboko kwawe kw'iburyo. Ndakuzamura mpeze Imana icubahiro. Amen, amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Warangize arambwira ngo uko kuboko kwawe kw'ibumoso ngo kuzamure witse intoki zose, usigaze urutoki rumwe rwasumba zose. Imana izikoresha ibinyantege nke kugira ngo ibinyembaraga bikorwe n'isoni. Amen. Zamura kwa kuboko, nagira ngo zamure nkananirwa kubera yuko nari narabyimbye, mbyimba no mu kwaha kubera intakara, ndabyimba ukuboko nako kuraruha gusa n'ukumizwe. Kuko nari mbishoboye, ngo arangize arambwira ngo zamura ukuboko ukuzamure guheke. Ndamubwira ngo nuko kuzamuka simbasha kukuzamura ngo kurenge. Aranyegera mu bitugu, ampuha mu bitugu, ngo ampuhe mu bitugu, ukuboko kurazamuka kuraheka. Amen, amen. Arambwira ngo izo ntoki zose hasigara urwasumba zose ndabizamura, hasigara urwasumba zose. Ngo arangize arambwira ngo garura urwo rutoki rwawe rwasumba zose ngo rukoze mu mucondo wawe, munda mu mucondo. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Dukojeje mu mucondo numva nsa n'ushiditsemo nk'igishito c'umuriro, numva umuriro ugiye mu mubiri wose, numva inda yose irahiye, numva umubiri wose urahiye, ndaruhanika hasi, tangira kuvuza induru, numva ndahiye. Wa muntu w'Imana ahagarara ku ruhande. Abo umuganga twari turi kumwe aza nko kundeba, agiye nko kunkoraho, wa mukozi w'Imana akamubwira ati muganga iburetse kumukoraho, iyi ni operasiyo y'ijuru, ntabwo ari operasiyo yanyu y'abaganga, uramara ubone kumukurikirana nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ngaragura hahandi mu mwanya nkaruha nkataka, nkabwira abandi turi kumwe mu modoka, mwambabariye mukamfasha mukankuriramo urutoki muri uyu mucondo, ko urutoki rwanze kuvamwo, ndagerageza kurukuramo urutoki rwanje mu nda yanje rwanga kuvamo. Ngo hagire umwanya wenyine araza arategeka. Umuririmbyi yaravuze ngo kwa Yesu dufite ubutware, dufite ubushobozi, iyo twizeye amagambo yose nk'uko yayavuze. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Ngo arangize aravuga ngo warutokiwe va muri uwo mucondo. Numva ko imbaraga zishira, ukuboko kuratakara,
baranyegura ndicara. Amen. Ndicara arambwira ngo nizamure kwa kuboko umufate mu bikanu byanje. Mufata ijosi ryari ryarahangaraye ntazabasha no kunama ngo ndebe hejuru kubera za nshinge bari baranteye. Niko nagaza ntekereza kugira ngo nizo zisa nizamugaje kukundi kuntu. Ariko hari imbaraga z'Imana zihazikora. Imana ishimwe. Ngo nkoze ya maboko yanje ku bikanu nkaza nyumva inkono ko ziravuga, numva ko ijosi ritumbuka, numva ko ingingo zisa n'izirekuranye, numva umubiri ubaye neza ariko uburibwe buba bwinshi. Ndatekereza ndavuga ngo ese ibi bintu uyu muntu akoze muri iyi modoka gituma ndakiriye hano, namavuga ngo nizira kugira ngo zapfire na Kampala. Umutima ntuza ugira kwizera. Rimwe na rimwe udushuka kuriya Bibiliya zivuga ngo umutima urusha ibindi byose gushukana. Ukanshuka ukambwira ngo ibyo ari byo byose ugiye gupfa, iyo uba uwo gukira uba ukiriye hano. Ariko hariho aho Imana yavuze n'aho yasezeranyije jewe ntarabimenya, je ntahazi, bwari ubwa mbere kugera Kampala. Ngo ndangize ubwo ngubwo wa muntu w'Imana arasenga arambwira ngo Imana irambwiye ngo genda uzakirira Kampala. Amen. Umutima w'ubwoba wa Satani ugahita unyemeza ngo genda uzapfira Kampala. Imana idufashe. Ariko undi mutima wo kwizera nkumva urambwiye ngo humura kuko umwami Imana izagutabara. Nico gituma utama, nico gituma ukomera mu maso hawe hakamera ku rutare. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Bamare kumbwira gutyo numva ndababariye. Umuririmbyi umwe niwe wavuze ngo ugeze isi waratandukanye n'uwo mwakundanaga, timukivugana timukigendererana, ibyo yagukoreye zanditswe muri karine kugira ngo utazibagirwa. Uzageze no kugira umutima utababarira, ariko noneho ugenda uhamagare abari abanzi bawe mubabarirane, kuko Yesu yatubabariye ntacyo tutazabari ko natwe tubabarirana. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ihingana. Numva ndababariye, numva umutima wanje urababariye kugeza n'ubu narumiye. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Dutuma umuririmbyi nawe yari yuzuye umwuka, amaze kwireba, amaze kwibona, aravuga ngo narababariwe. Yesu ashimwe. Ko nababariwe, Imana yangiriye neza, ndi umunyabyaha hasi y'abandi. Inyuzeho imbonye ndi mu mwanda, inyuhagiza amaraso ye. Ndavuga ngo kuva ubu ubaye wanje, ndi uwa Yesu, nawe ni uwanje. Haleluya. Amen. Narababariwe. Jewe narababariwe. Nico gituma nzajya mushima, ndavuza impundu mvuze n'imirongi, ndavuza ishako mvuze na nebero, ibihumeka byose tumushime.
ntiwari ukwiriye mwami kumvira je munyabyaha wari wazimiye nari mu mwijima mwishuguramo maze ungiririmba bazurankiza. Haleluya. Amen, amen. Manishim. Uwo munsi turahaguruka tuva Nyabugogo tugera Kampala. Iyo mvuga nzanyumva indirimbo zije, kumva ibyishimo bije, kumva amarira aje, kumva ibitwenge biraje kubera imirimo Imana yakoze. Tugeze Kampala nabaye mu bitari Murago, bagize amayenga abiri nibwo bagize gahunda yo kumbaga. Ubuce hari umunsi wa gatanu baranteguza banjana muri sale dope. Bakuze muri sale dope barantegura, igihe bagiye kuntera ikinya umuganga araza. Hari hariho ibitanda bigenewe abarwayi abo babaze amabere yombi, kandi bari bagifungwa amabere yombi. Bari iminsi bantera imiti bagombaga mbere kuri wa mwanya bagiye kuntera ikinya. Muganga araza abwira abari bahari ngo nibabanze barebe ibyo bitanda ko bihari. Bagiye kureba mu mwanya mbona undi muganga araje arambwira ngo ntabwo bakimbaza. Se byagenze, aravuga ngo ntibantera ikinya ngo bya bitanda ntabwo byabonetse. Ngo bari bakeneye gusezerera ngo ntabwo babaye bakimusezerera. Barasubiza kuri burankare bansubizaho narindi. Banshubije muri sale nari ndimo, nsanga bazanye undi murwayi bamushira kuri cya gitanda nari ndyamyeho. Noneho wa undi bahashize yanga kuhava, aravuga ngo jewe banshize ku gitanda. Babwiye abagomba gushaka ibitanda, cya gitanda nta handi mu barwayi nticaboneka. Amen, amen. Umuntu bamujanye muri sale dope aja mu nkomeri zabazwe, ntagaruka mu barwayi. Kera ikindi gitanda bagitanze mu nkomeri sinabazwe, nta gitanda mpabonye. Mu barwayi nta gitanda mpabonye. Amen. Inzira z'Imana. Murire icubahiro c'Imana ababishoboye. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwo munsi Imana isezerera mu bisabo. Imana ni ibihumbi mw'abantu b'Imana bari kuri uru rubuga, bari muri mpuzamahanga. Inzira z'Imana zifite ibihumbi. Bansezerera gutyo mu bitaro, mu barwayi mburamwo igitanda, mu nkomeri mburamwo igitanda. Babaganga baranjana bankuramo serumu bari banshizemo, bankuramo sonde nari ndimo. Barangije barambwira ati noneho umurwaza naze mugende mushake ishambure hano hanze mucumbikemo. Uwa mbere nibwo tuzakubaga, tuzagukorera saa 2 zuzuye. Uwo munsi ariko wa gatanu. Imana yo mu ijuru igira inzira za yopfa kudutererana, igira inzira ducamo. Imana ihimbaza. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ubwo turasohoka n'umurwaza. Tumaze gusohoka sinabasha kugenda, ahamagara imodoka iratujana hari hafi. Noneho ducumbika. Uwo mwana wari undwaje n'umwana wa mukuru wanje, ari umukobwa w'inkumi, ari muri foye yari ari kumwe n'abandi bakobwa.
arambwira dusohotse noneho ubwo bavuze gutya nta nubwo nkujana muri hoteli, ntabwo tuja muri hoteli, ndakujana muri foye aho ducumbitse, aba ariho tuja kugira ngo tuzageze ku wa mbere ubone kugaruka kubonana n'abaganga. Umurwayi iyo urembye ntuba ugifite irindi jambo uziyoborwa. Tuja muri foye y'abo bana, tugeze muri foye nsanga nagiye mu irembo ry'ijuru. Haleluya, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Yo, haleluya. Amen. Yesu ni umwana, Imana ishimwe. Aha hantu hariho abantu benshi babaye Kampala, hariho ababaye ku munsi. Iyo mvuga gutya nta munsi n'umwe ndaje gutanga ubuhamya haba mu matorero ngo mbure umuntu wahabaye, ngo abone ibitangaza Imana yakoze ku manywa izuba riva, Imana itazigira isoni zo gukora saa sita. Amen, amen. Zo kwitwa Imana yacu, Imana itazigira isoni z'abayambaza n'abayikunda n'abayikeneye. Amen. Imana itazikorera kugira ngo babone ko yaciye mu ruhande runyanaka, izica ishaka yonyine. Imana yo mu ijuru cyubahiro. Amen, amen. Imana ishimwe. Baza turara muri iryo cumbi ry'abana, habaye mu gitondo 11:00 nk'aya masaha, Imana iransura. Amen, amen. Yesu arusha abandi bose kudukunda, arusha uko abavandimwe bakundana, nawe zina nshuti zacu zaduhararuka zose, Yesu ntabwo ahemukira abakunda, nawe zina nshuti zacu zaduhararuka zose, Yesu ntabwo ahemukira abakunda. Hallelujah. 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 Yes, Hallelujah. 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 Imana ishimwe, Imana ihimbaza. Yesu ni umwana. Imana ishimwe. Amen. Nicyo gituma nkunda amasengesho ya Nibature. Asante. No mu gihe ntari naza muri iyi Nibature, arana Nibature. Amen. Nibature itangira 8:00, yanjemo kuva kera, nzangiza 8:00, sinzi amenya ukuntu nicuye, nubwo noryama 7:00, nza nisanga nicuye. Amen. Ngo habe muri aya masaha ijuru riransura, ijuru rirangenderera. Imana inyura mu bantu. Nta munsi n'umwe tuzabona Yesu aje ngo yamaze guhagarara iruhande ubone ko ari Yesu. Niyo aje aza mu shusho, akaza mu shusho y'umuntu, akaza mu shusho runaka. N'igihe yampumurizaga ambwira no gusoma Bibiliya si cyane, simbishoboye cyane, ariko yarazaga mu shusho y'umuntu ukabona araje arambwiye ngo somaha. Kambwira somaha, aho navuga ntakeya cyane, ariko muri urwo rugendo narasomye, ndaruha niga gusoma, ndaruha menya gusoma. Imana yo mu ijuru icyubahiro. Amen. Abe muri aya masaha mbona abana b'abakobwa 2 baraje, babwira mugenzi wabo ngo twaraye mu gitaramo, ngo ejo mu gitondo ngo hari igitaramo cyo kuramya Imana no guhimbaza, ngo kizaba na Buragara muri Methodist. Kandi icyo gitaramo Imana yakitubwiyemo amakuru, none turashaka ko na Mama Dogo tumujanamo.
imana ikagira icyo ikora ku buzima bwe. Amen. hariho ibintu bibiri kandi bishobora kugufasha. Imana niba itagucuye ngo ikuruhure igukure muri uwo mubiri ukuruhije gutyo, igukize tukubona uri muzima. Amen. Imana ishimwe. Imana ihimbaze. Haleluya, haleluya. Haleluya. Yesu nashimwe. Bavuge gutyo ndabareba, ndavuga ngo muri abana. Bari bankuyemo sonde, bantira agasonde mu mabere, urura y'amaraso akaja mu isonde ntamenekeho. Ariko noneho kuba bakuyemo sonde amaraso yaza amenekaho, nkaroba amaraso anuka. Ariko baratangaye. I Bugande isazi zinyirundaho, zikanyirundaho, abantu bakampunga, isazi zikanyirundaho. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Isazi zinyirundaho, ziyazakira ya mpumuro mbi y'aya maraso. Mbwira abana ndetse ko murabona iyi shusho mfite mukabona noja mu bandi bantu. Ngo habe mu gatondo kare hari saa moya za mu gitondo z'i Bugande. Abana banga gusohoka barambwira ati turakujana. Ndababwira ngo ntabwo bizashoboka, ijambo rya mbere simbasha kwicara. Ibindi kandi uyu muntu uko sinawujana mu bandi bantu nubwo nunabibasha ntabwo bizoshoboka. Ndababwira mfite agatambara kanje, ajane abakozi b'Imana bagasengere kuko numva gafite kwizera. Icyo Imana ikora ndacakira. Noneho ngasubira mu by'Imana yagiye impumuriza, ibyo yagiye imbwira, nkavuga ngo ahari ko bari gukomeza umutima kugira ngo ntazihera wenda ngacogora muri uru rugendo. Inzira iraruhishe, uru rugendo ruragoye. Umuririmbyi wavuze aravuga ngo inzira iraruhije mwitange mutazananirwa mukigenda. Aravuga ngo murye umutsima ubatera imbaraga. Iyo utararya ijambo ry'Imana rimwe na rimwe usonzera mu rugendo, ukaba muri urwo rugendo wacogoreyemo wo kwivovota cyangwa ugatuka Imana nka kujya Yobu yavuze. Na mukristo niko yavuze, yaravuze ngo yumvishije amajwi yongorera ngo agira ngo karatuka Imana. Imana ishimwe. Haleluya, Imana ishimwe. Ndagize mbwira abana ngo ntabwo bizashoboka. Abana barasohoka, bamare gusohoka baragenda babwira abaturanyi babo. Abaturanyi baraza, usanga ni abantu b'abagabo, bamwe twabanye abandi tuvukana. Baraza barantunganya, nabo baravuga ngo turaja muri ico giterane. Indembe ntigira ijambo. Barantunganya, baranyohagira. Umwe akavuga ngo ndagura pamperse, hari pamperse bagaza banyambika y'amaraso aguma kumenekamwo. Bamwe bagura pamperse baranyambika, abandi bagura parufe barantera. Sinambara genda wo mu gituza. Hari ikintu kubikaga gusa cyo gufubika, ariko nta mwenda wo mu gituza nambara. Ariko nabonye ukuboko kw'Imana. Imana isikwambika. Haleluya. Kubikora neza we. Imana ishimwe. Imana yawe icubahiro. Amen, amen. Ndajana tumare kugera mu ikanisa. Tujya inyuma twicarana n'abantu twari tujanye. Baratangira bararibaza. Nizera ko n'abakozi b'Imana bari bahari kuri uwo munsi turi kumwe kuri uru rubuga. Nubwo ntabazi kugeza n'ubu sinzamenya ab'Imana yacishijemo gukira ibyo ari byo byose yagucishije mu bantu. Ariko nta muntu nari mpazi.
batangira baramya bahimbaza imana izicisha inzira ahantu utatekerezaga. Nibwo nari mbonye abantu batangira kubyina, bakabyina bataha baririmba, bagashiramo inanga bakabyina. Jewe nkumva wenda boririmba basenga, wenda bakavuga ijambo, wenda akabaho imana icisha inzira yo gukiza abarwayi. Ariko imana ikoresha ibinyategeke mw'abantu. Imana ishimwe. Bari bafite igitaramo cyabo cyo kuramya imana gusa no guhimbaza. Bene uko kuramya nabonye uwo munsi, nza ntekereza ko nzasubira kukubona ngeze mu ijuru. Amen, amen. Bararamya, barahimbaza, baratamba, bakabira ibyuya, bakaja gukuramo imyenda, bagasubira bakagaruka. Ndicara ndaruha ndavuga se nimba badansengera mwasubijeyo ko narushe no kwicara. Abo turi kumwe twumve bagaceceka, abantu baranezerwa gusa ngo habe saa sita zuzuye. Biravuga. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Imana idukunda tizemera ko turengana, nawe yatinda kudusubiza amaherezo izatabara. Imana idukunda tizemera ko turengana, yatinda kudusubiza amaherezo izatabara. Haleluya. Amen, amen. Imana ishimwe. Imana Habe ihimbazwe. saa sita z'amanywa imana irantabara. Amen. Saa sita z'amanywa umwe muri abo baha batamba afata mikoro aravuga ngo imana ivuze. Imana izivuga. Aravuga ngo imana iravuze ngo tugiye gukora ibintu bine. Zanze kumva mu mutima, jewe narabyumvise. Uwabivuze batakibyibuka, uwabibwiwe iwe akaguma akabyibuka. Umunyarwanda niwe wabivuze, nzanyumva mama Kamariza akunda kubivuga, akunda kuvuga ngo akavuga utuntu, akavuga ngo n'imigani, akavuga ngo umunyarwanda yaravuze, akavuga ngo abakuru bazavuga utuntu tw'imigani, akatwumva kandi akatugira injanisha. Azavuga ngo azabwibwa benshi akumva nyiraho. Amen, amen. Yo, haleluya. Imana ishimwe. Aravuga ngo imana iravuze. Tegera icyo imana ivuze. Nari mfite amatsiko, ariko mu byo imana yavuze yari yaravuze inshuro nyinshi. Abahanuzi barambwiye, abasenga barambwiye, bakaza kenshi itaraba myinshi bakambwira ngo imana ivuze gutya, imana ivuze gutya. Ndaruha mbwira bamwe barimo hano, ndababwira ngo singishaka imana ivuga. Yaravuze bihagije, yaravuze bihagije, amatwi yanje yumvishije ibyo imana yavuze. Ndababwira ngo icyo nkeneye kuri none, nkeneye imana ikora. Naho kuvuga yaravuze narabyumvishije, ariko noneho nkeneye imana ikora. Bwana asifiwe. Haleluya. Imana ishimwe. Barangize aravuga ngo imana iravuze. Ubwo icyo imana ivuze. Aravuga ngo imana ivuze ibintu bine. Ngo ikintu cya mbere tugiye gukora, ngo tugiye guteraneza. Ngo nicyo imana ivuze. Anesitezi ku basaza n'abakecuru turi kumwe ni ikinya. Ikinya nta muganga wari ubarimo, ntawe naza mbona ubarimo. Nari mbazwe inshuro nyinshi, ariko ntawe naza mbona ufite imyenda y'ikiganga. Imana ishimwe. Ariko mu mwuka imana iravuga ngo tugiye gutera ikinya.
Yesu ashimwe. Aravuga ngo icya kabiri ngo nitumara gutera ikinya ngo turaba Amen. ngo turasona. Amen. ngo nitumara gusona ngo dushima Imana. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Yesu ngo ndebe abantu bagiye gutera ikinya, bagiye kubaga, bagiye gusona, ndababura. Ariko ndavuga ngo reka ndebe icyo Imana ikora. Hallelujah. ubwo baravuga ngo ntabwo tugiye kubikora mu bundi buryo, ngo Imana yambwiye ngo gutera ikinya ngo turiterera gusa, inanga ihaye ivuga ngo biterere inshuro 4. Amen. Aravuga ngo uko twese twadutamba siko tubikora, atoramwe abantu 7 barahagara ngo bamare bariterera inshuro 4, ngo biterere inshuro 4. Aho nari nicaye mu ntebe numva ko ikinya kimfata, gitangirira mu maguru, mu maboko, nanirwa gukora ko twegeranye ngo mubwire ngo sinzi uko mbaye. Ikinya kirumva, ururimi numva ko rubyimba mu kanwa, kandi mfite ubwenge kumva ko ndareba ariko kuvuga biranga. Ikinya kirafata. Hallelujah. Hallelujah. Imana yo mu ijuru ishimwe. Ngo barangize baravuga ngo bagiye kubaga. Baravuga ngo kubaga, ngo umwuka aramubwiye ngo bicare, ngo baza bishaganya gusa, ngo bishaganye inshuro 4. Baricara hasi mu condo, bariko basukira amazi, yari n'ikanisa ritarimo sima. Amen. Hari harimo ikintu numvise, hari harimo umusore wari wakoze ubukwe ku wundi wa 6, uwo munsi ariko wa 5. Amen. Bamubwira ngo yazanye amahuzu masha y'abageni ngo yicaze aho muri ubwo gondo. Amen. Amen. Barangize baranyeganyega hajya nicaye turi kumwe n'abandi, siko z'amanywa izuba rihariva. Sinumvishije imbugita, sinumvishije iki. Amen. Mu ruhande rw'ukuboko kw'ibumoso hama hasaduka. Hallelujah. Nk'abashije akembe, akantu gato, amaze hama gusa harava, amaraso arava, bya bigumba byose byama bihwama, birahwama mu minota, birahwama. Ndareba titwahaguruka ngo tuje hanze, nabo turi kuhaguruka, turabanza birava, ngo bimare kuva byose bimaze gushira. Baravuga ngo bagiye gusona. Hallelujah. Gusona baratembagara gusa, baratembagara inshuro 4. Batembagara barora iburyo, nkumva ko barasa n'abaha batsindagirira ca gituza hasi. Bagaruka nkumva ko baragitsindagira, bagaruka nkumva ko baragitsindagira. Amen. Numva mu gituza haregeranye. Hallelujah. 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 Baratamba bashima, kwa kundi bahaye bashima. Umwe muri bo yamatambuka araza agera naho nari nicaye, yamanterura mu ntebe mu bantu bose, abandi bamugiterane cy'abantu benshi, yamanterurira mu ntebe, nari mfite ibiro bike. Aranterura imbere kuri rutari, baranzenguruka, ampa mikoro arambwira ngo shima Imana ku gitangaza Imana igukore. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Barangize kumbwira ngo nishima Imana, ngo ngire ngo ndaterura ururimi biranga, ngo ngire ngo ndaterura ururimi biranga, nanigwa kuvuga, nanigwa gushima, nanigwa. Mu kanya hashize umwanya nibwo nabashije kumubwira ngo ntabwo mbasha, ngo mubwire ngo ntabwo mbasha. Yamasubira aranterura muri ya ntebe, ngo amare kunterura aranjana asubiza hajya nari nicaye.
wamare kumva nari nicaye nibwo numvise inzara nari uwo mwaka n'amezi agera muri 4 nta kintu na kimwe nta kintu na kimwe nza numva nta kintu na kimwe numva notamira nofungura mu kanwa kanje nari ntunzwe na serumu bakanshiramo serumu yashira bakanshiramo iyindi arizo zintunga uko mbona ukuboko kw'Imana numva inzara ngo hagira umwanya nibwo umwana twasohotse nkamubwira ntase uko urabona byangendekeye gute ariko nkananirwa kumubwira ngo mvuge ururimi neza nkamuhawe bagura ati dusubiremo twicare arahanagura ngo amare kumpanagura arasubira aranyambika ariko yambika ntakihaye mva anyambika ntakihaye anyambika mfite integeke z'umubiri ariko numva ntakihaye ndibwa guhera uwo munsi sinasubira kugira umusonga sinasubira kugira igikomere sinasubira kugira ikopu mbona ukuboko kw'ukomeye Imana yo mu ijuru iragera Imana yo mu ijuru ibishimye amen amen ubwo ngo turangize twasoza amateraniro cyane twataramye akanya gato duhita dutaha dusubira muri rya cumbi ngo dushike ndamubwira washirira amazi muri dushe njenyine ndiyuhagira Imana ishimwe igwa n'abagira neza ngiriye neza yuhagira ariko uwo munsi nariyuhagiye njenyine amen areba nkavuga ngo se ni jewe cyangwa se jewe tangira kugira ubwoba niba njenyine kagira ubwoba numva ngo nobibwira abandi nkababwira ngo nakize kanseri nkumva afite ubwoba kavuga ngo se niba ngo nakize namara ejo bigasubira bigatutumba bigasubira bikamera kwa kundi nugira gute abariho ubwoba abariho satani isura satani ikanyereka kuntu uzasubira guca muri byabyuma muri bya bipimo mpitamwo kubwira abo twari kumwe ngo bantegere mfite ntaha ndasubiye kwa muganga ngo mbabwire gutyo baranga abagabo benshi b'abanyamurenge bari hariya Kampala baransura baraza ngo habe mu gitondo cyo ku cyumweru turazinduka turasenga bampa umwanya wo kuvuga ubuhamya ndabuvuga ariko nabuvuga sinshake kuvuga cyane ngo nakize kavuga gusa usimpaye ndibwa n'ibitotsi birashika gutekereza ibintu byambayeho kabanza nkavuga ngo nije cyangwa sije ayi nabaye nkayampumye Yesu yahumuye bamwe bakavuga ngo niwe abandi ngo siwe Imana ishimwe Imana ihimbaza utazakora ku mwanya wayo agakora iyo abishaka ku nyungu ze zitari inyungu z'abantu na bene data bakiri muri ako gahinda bakiri muri ubwo bubabare suko yabinaniye n'isaha itaragera suko hatara benshi bapfuye hari n'ubu benshi bazavuga ngo ese wewe ngo niki cotumukira kanseri kugeza n'uyu munsi ni ku z'Imana sinzi impamvu ariko kuba ubu maze kubimenya kubera yuko nza mbibwira abandi ko ari ku nyungu z'Imana Imana yo mu ijuru amen ku cyumweru ntanga ubuhamya ngo mare gutanga ubuhamya ngo habe ku mugoroba abantu baraza barambwira ati rero ntabwo twozemera ngo Imana yakoze ibitangaza hariya hari abemera ko Imana ibikora hari n'abatabyemera yuko ibikora turasubira kwa muganga n'ubundi ufite randevu ya kuwa mbere 2:00 dusubire kwa muganga ngo buce kuwa mbere dusubira kwa muganga dusubiyeyo kuwa mbere mu gitondo ndagenda nja kubona abaganga banje ngo mare gushika haba impaka nkizayampumye koko bamwe bakavuga ngo siwe abandi bakavuga ngo niwe umuganga twari kumwe arambira neza n'ibyangombwa byanje ndabizana bararuha bakavuga ngo wenda banjanye mu bapfumu cyangwa banjanye ibo bakumva ko Imana z'abapfumu arizo zokora ibitangaza kuruta Imana ariko kubera yuko twari tukiri kumwe n'umuganga twari turi kumwe Nyabugogo aravuga ati ni mu by'ukuri hari ibyo Imana yakoreye Nyabugogo ndabibona
nanjye ngo umuhamya wo kubivuga ahari igihe cyari iki ngiki cyo kugira ngo imukirize Kampala kuko Imana niko yabivuze kandi yari umupagani. Imana ishimwe kuvugira no mu bapagani. Imana ishimwe Imana ihimba kwizitwe mu buhamya ikaburemera no mu bapagani. Amen. Abantu baranyakira, bamaze kunyakira batangira kumpima, ntibabyumve, barampima, batangiye mu gitondo bageze saa 9. Ngo bageraho baravuga ngo ibikoresho bishobore kuba byagize ikibazo, kanseri igeze kuri nivo ntishobora kuvuga ngo ikize ku mugoroba umwe ngo irakize. Ndi muri kumwe n'abandi, hariho abandi tugize iminsi tuvura, tugize iminsi tugukurikirana ibintu nk'ibyo, ariko aboneka ukuboko kw'Imana. Ubwo muri uwo mugoroba bafashe umuganga, bafata imodoka, turagenda tuja Nairobi. Tugeze Nairobi banjana mu bipimo mu bitaro bikuru bya Nairobi, iwe n'ibitaro mpamvurwa n'abaganga kuri ansharge yabo. Ijuru rirampagurukira kugira ngo ico ntatekerezaga kigerweho, ico abanyabwenge batekereza kigerweho, ico abaswa nkanje batatekerezaga nabo bakibone. Sinatekerezaga ko noja Nairobi ngo ngiye gupimwa kandi nta hantu hahanja, ariko kuko abanyabwenge bo babitekereza bakabona ko bitoshoboka. N'ubu impapuro ndazigira, n'ubu ngubu ibipimo byose naciyemo biracahaba. Imana nakize ku itariki 23 z'ukwezi kwa 11 muri 2013. Murumva imbaraga z'Imana. Imbaraga z'Imana, ukuboko kw'Imana nabonye. Imana yangiriye neza, ngorera iminsi yo kubaho. Umuririmbyi umwe niwe wavuze ngo Imana yaratwimanye. Kuri yaratwimanye ngo kandi ngo nabo barabizi, ntabwo ari ibanga, nta nubwo ari n'ibanga, nabo barabizi. Imana yanyene, Imana yo mu ijuru n'icubahiro. Barampima Nairobi, ngo bamare kumpima, ibisubizo mbigarura Murago, ngo mare tumaze gushika Murago barabireba, ngo bamare kubireba barambwira ngo nisubireyo, nsubire i Butaro, ngo nzabanze ngira amezi 3, ngo nyuma y'amezi 3 ngo bazabone gusubira gupima. Ibo banga kwemera, baravuga ngo ahari yo bahari ukuntu byagenze, ngo ariko nyuma y'amezi 3 ngo igasubira ikavyukira ahandi. Nimbega banebwe, ariko hariho imbaraga z'Imana. Imana ishimwe, Imana ihimba. Haleluya. Ubwo muri ayo mahingabiri nageze muri ibyo bipimo Nairobi, aba bagaragu b'Imana ba Kampala bahise bagenda ni Muhanga, ngo nshike nsanga bacanye umuriro, nsanga barataramye, bagize igitaramo imuhira, habaye igitaramo kitaba. Ngo bashimye baratarama, Imana yo mu ijuru ikora ibitangaza ntabasha kuvuga, ariko indemera amashimwe, indemera ubuhamya, ingirira neza, irankiza. Amen. Ariko muri rwa rugendo nyubahiriza ya gahunda y'abaganga. Nyuma y'amezi 3 nsubira ku bitaro, nsubiye ku bitaro barapima, ngo bamare gupima basanga nta kanseri mfite. Baransubira banyuza mu amezi 3 ngo ashire, nabwo ndasubira ndagenda barapima basanga nta irimo, ngo bamare gusanga ntayo. Nibwo twatangiye gufata urugendo, dutangira kuvuga ubuhamya mu bitaro. Tangirira ibitaro aho narwariye, nja CHK, nja Kanombe, nja Kabgayi, naho nahavuguza ubuhamya kuko ariho natangiriye, ni naho iwacu. Ndangize mbona gutangirira mu makanisa, mvuga ubuhamya mu makanisa, mvuga ubuhamya mu bihugu. Hariho benshi babyumvishije, hariho bimwe navuze ndasubiye kugarura ngo mbivuge ubu nyine. Hari n'ibindi gihe nzavuga, novuga bitari ibimvuze, kubera urugendo rw'imyaka myinshi n'ibyo Imana yakoze byinshi, uko ngenda mbitahura, uko ngenda mbyibuka, kagenda mbivuga mbibwira abera b'Imana kubw'imirimo y'Imana yakoze. Imana yo mu ijuru kuri ubu ngubu
ntabwo kigenda na rendezvous kwa muganga. Ubu nyine ndavuga ubuhamya bw'iby'Imana yakoze, ngenda mu bitaro nkababwira iby'Imana yakoze, n'abandi bahabanye bafite icyo kibazo. Ni ukuri Imana ntiyabibaniwe. Iyo bitatse ku bushake bwayo ibikorera inyungu zayo. Nagazaho nifuza gupfa, urupfu sinarubona. Nifuza urupfu, abandi barwaye inyuma yanje, abanyagitarama barabizi. Harwara umuntu yagira amezi 3 agapfa, yagira amezi 2 agapfa, yagira amezi 6 agapfa. Hafi y'abamama benshi Muhanga bose bazira kanseri. Ariko Imana ingirira neza, iranyimana kugira ngo kuri uyu munsi nzabibwire na niba turi mpuzamahanga mu bihugu byinshi. Shimira abakunda twabanye muri uru rugendo, shimira umutware wanje twabanye muri uru rugendo, shimira abana banje twabanye muri uru rugendo, shimira itorero nsengeramo twabanye muri uru rugendo, shimira abantu benshi bansuye banshyigikiye mu buryo bw'ubushobozi. Biba bigoye icyo gihe twabaga mu bitari Butaro, hari hataraboneka imiti myinshi yo gushiririza mu Rwanda, yari ihenze mu rwego rwo hejuru. Ariko Imana ibana naje, nta munsi n'umwe naraye nta muti. Imana yururutse ingabo nyinshi ku bwanje, Imana irantabariza kugira ngo kuri uyu munsi nzababwire buno buhamya. Amen, amen. Shimira abaganga twabanye, abo twagendanye, abankurikiranye. Shimira abantu benshi bashigikiye no mu ivugabutumwa no kugenda mbwira abantu imirimo y'Imana. Hari igihe numvaga naceceka simbivuge kubera yuko hari ahantu hamwe nagaza ngenda zari zarabaye nka Penina na Ana. Hari igihe nagaza ngenda nabwira abantu ubuhamya, nkabona bwaca hakaza abandi bakambwira ngo hari abantu baje ngo baratubwira ngo biriya bintu ni ibinyoma, ntabyabaye. Nkababwira nti n'icyo Imana yakoze, gusa Imana yo mu ijuru ihabwa icubahiro. Kandi icyo mbabwira, hariho abandwajije, hariho abari hano, hariho abansengeye barimo hano, hariho abo twagendanye muri urwo rugendo barimo hano. Imana ibyo yakoze ubwenge bw'abantu. Ndatinze cyane kandi Imana yangiriye neza. Imana ishimwe kuko aho umuriro wari ugeze kuri telefone, ariko mbonye ukuboko kw'Imana. Amen. Imana yo mu ijuru ishimwe ko yahagaritse umuriro aho wari uri, ukavuga nyine akavuga iyi mirimo y'Imana ikomeye gutya, umuriro utarashira ucire muri telefone. Numvaga ntari buvuge n'iminota 5, ariko iki naco ni kindi gitangaza Imana inyeretse. Imana yo mu ijuru ihabwa icubahiro. Shimiye abantu twatanganye, shimiye abantu bafashije mu isengesho, abo twagendanye muri uru rugendo, abantu benshi bambonye, abaje kundeba bambajije amakuru, abo twavuganye kuri telefone, abamfashije no gutanga ubuhamya mu nzira zimwe n'izindi. Imana yo mu ijuru ibamperesha. Rero kuri uyu munsi Imana yarankijije. Ndavuga ubutsinzi bw'Imana, ndavuga ubutsinzi bwa Yesu, ndavuga kwa Yesu, nzahora mbivuga. Sinza numva ndambiwe, haba ari mu mvura, haba ari ku zuba, haba ari mu rugendo, aho numva umuntu ubushaka ukeneye kubwumva, nza kuvuga ubuhamya uko Imana yankije. Rero kuri uyu munsi sinkigira rendezvous yo ku bitaro. Guhera muri 2013 ku itariki 23 z'ukwezi kwa 11 kugeza kuri uyu munsi ndi muzima. Ariko ubuzima bwanje mu buhamya. Imana yakoze byinshi. Shimira muzehe Gatako nimba ari kuri uru rubuga. Imana yabimwishuriye muri 93. Hari haciye imyaka myinshi, ariko ntazi bizaba bimeze, simenye ishusho yabyo. Ariko shimira Imana kuko Imana izitubwira amakuru. Icyo nkundira ijuru nuko rizabitubwira amakuru, tukicarana amakuru kugira ngo tutazategorera mu rugendo. Imana yo mu ijuru ihabwa icubahiro, ibaha umugisha. Abumvise ubu buhamya, abarwayi barwaye bumvise ubu buhamya,
imana yo mu ijuru ibagirire neza ibibuke ibakize. Rero mu gusoza reka nsoze senga isengesho rito nimara mbone gusoza. Urakomeye urakiranuka mwami Yesu. Asante. Ineza yawe n'urukundo rwawe ntawabirondora. Umuririmbyi niko yavuze, aravuga ngo kandi uko ukunda umwana wawe Yesu niko ukunda ndakwiriye. Aravuga ngo nari umugome n'ukumva Yesu akambirwa ku musaraba. Kubw'imirimo n'ibitangazo uzukora kugira ngo twebwe abanyantege nke tubone ko uri umunyembaraga, kandi uzukoresha ibinyantege nke kugira ngo ibinyembaraga byibone nk'ibitariho bikorwe n'isoni kuko ari wowe munyembaraga. Ushimwe mwami Yesu kubw'imirimo wakoze, ubishimirwe uhabwe icubahiro. Sinabona uko nabivuga, sinabona uko nabishima, sinabona uko navugisha akanwa kanje, ariko umutima wanje uragukwiye. Sengeye bene data bafite ikibazo c'uburwayi bwa kanseri. Ndasenze abafite uburwayi bwa kanseri n'izindi ndwara ziyoberanya, izindi ndwara zaburiwe imiti, izindi ndwara bavuga ko zidakira. Abo ni abantu babivuga, ariko wewe ubikora. Abarwaye za diyabete, abarwaye ufite ukundi kuntu wobigenza, ariko wowe ufite ukuza ubigenza. Muri rimwe ko yavuze aravuga ngo sinzi ukuza ubikora, ngo sinzi n'ukuza ubigenza, ariko icyo tuzi Imana ni ukuza ubikora kugira ngo izina ryawe rihabwe icubahiro. Mana, bariya bacitse intege, bariya bamaze kurambirwa, bariya bamaze kubona ko bitagishobotse, ndabizi neza yuko wawe ijambo ryawe ariko ryambye ngo nituguma muri wowe amagambo yawe akaguma muri twe. Waravuze ngo icyo tuzasaba cyose mu izina ryawe uzakigwa. Izina rya Yesu rihabwe icubahiro. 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 Bariya abantu bose biganyira nibahaguruke mu izina rya Yesu. Mana, kuri biriya bisatiro nta mashine ari ntakundo baribwa na buriya buribwe. Ayimana ijambo ryawe ryarambwiye ngo kuko wababajwe ubwawe nicyo gituma ubasha kubana n'abageragezwa bose, kuko wagaragajwe Yesu, kuko wagaragajwe niyo mpamvu ubasha kubana n'abagaragazwa bose. Ubana na bariya bose bageragezwa, ubana na bariya bose barwaye, bariya bose biganyira, bariya bose babona ko bitagishobotse, bariya bose bacitse intege. Ubasize mu itegeko ko ari wowe bishoboye. Uhabwe icubahiro mwami Yesu, uko ubikoreye kwiyubahisha. Izina ryawe ryubaka, ubwami bwawe buganze. Ndasenze kugira ngo uremere bose amashimwe, kugira ngo izina ryawe rihabwe icubahiro. Tubisenze mu izina rya Yesu, amen.